Sinabi niya po ng ginutamong Kristo nga duwa nga mano, king katang ebanghelyo meni, mumuna itang paud or yoke, king English, ang po itang kapainawan, rest. Ne, ya po yung matingkada duwa nga manong may banggit king katang ebanghelyo ngeni. At sinabi na, dinanda kayong kapainawan, pusanan niya ing paud ko, uling mayan niya iti. Impahud ko mayan niya. Nanong klaseng kapainawan o pahud ing atsuking utak ng ginutamang Kristo yang sabihan ni. At makanano tamong maging mayap, makananya maging mayap iti kay katamo. Uli na rin pwede tang pigunaman nginingal dong ite. Nano, ing atsuking utak ng Ginoo, isip ni nga pong Ginoo, niya sabihan na ining kapainawan, ang pong pahud ni. At makanano lang maging mayap deti, kimpami biyebiyeta mo. Well, kingamano pong Griego, ing kapainawan o rest, sasabihan na, renewal and refreshment. Ne? Renewal and refreshment. Ne? Although sasabihan na kikatamo na potang migpainawa kayo, naman buri sabihan, nakamagal pa si bayo. Definitely, magal ka pang pa si bayo. Pero nga manuana ni nga pong Ginoo, nung magpainawa ka kaya, nung ingkapainawan mo at suki nga pong Ginoo, ing promise na keka, renewal and refreshment. Kabang maglakbe ka, ketiking yato. Kaya naman sumagi, ita nga manong paud o yoke, ita po itang kakapirasong dutong, akakabit, king, king batok, king takakapampangan po kasi Tagalog po, pamatok, king tundun, naning cattle, o nano mang hayop, pagagamitan da king farming or king livelihood, nung nano man ita, nung carriage ita, karindeta talita para po tang abitan ning cattle o nano man hayop ita, malagwa para kaya yoke. At kailangan itang yoke kita talagang sukadiya king kekang tundun. At kaya kang tundun, kini po. At nape of the neck. So kailangan sakba kanita, malwalas, maskup, basta sakto. Yan yapin usually susukdan dala pa din. Pang kanita sakto la sakto. Kini. Ing pong king Hebreo po, ing kabaldugan na rin. It's a figurative word. Buri sabihan, affliction, bondage, subjection, obedience. Kasi dudoko ka So there's that obedience. Nyapin po tila sasabihan tungkol king batas, king paud ning batas, king kautusan ni nga pong Ginoo, paud king kayarian ni nga pong Ginoo. Sasabihan niya mo naman itang kalayan, ang pombye, submission to God. That is yoke. At king bayong tipan, ing yoke kano o ing paud, also means servitude, service. Anya, agkatana-katani nga pong Ginoo, na lumapit kaya, uling ing kayang paud mayan niya. My yoke is easy and my burden light. Nga na. Di dyan nakatamong bayong kayarian, uling bayong kayarianing kapayapan at tula. And righteousness as well. Anya sa agkata nakatani nga pong Ginoo na paborstan tayang mangibabo kimbiyeta mo. Mag-submit tamo kaya iting buri na sabihan. Mo ita magpainawa ka kaya, no sa submit me imbiye mo kaya. Bang kanita, everything will be well. Na andyan pang dakal kagagawan, andyan pang maglakbe ka, dakal concerns, maging mayan. Huling balo mo at yung hapong Ginoo. Kayan tabi me. Makapagpainawa ka kaya at antabayana na ka because you have submitted yourself to God. Putang tinggap tayo po ing imbitasyon na ni nga pong Ginoo na lumapit kaya ang kitaya mong tatanggapan kahit ang panagkata, tara Ginoo magkape ka ta sa aguli. Tara Ginoo may sabi ka ta sa aguli.
Andiyan small talk mo, Ginoo. Kaya kata sumangit. And then, in that time, that's the time mo pwede mong buklat, dening kaya kang pigagap, kimbiye. Din kaya kang concerns. Lalo na retang burdens o mga bayat, kimbiye mo. That's the time. Putang tinggap tayo, yung imbitasyon na yun, naburing sabihan, naka magkasakit. Naburing sabihan, naka problema. Pero yung nga pong Ginoo, uling peki sabihan me, di na lang kabaldugan, dining aliwa-liwang panandaman mo nga rin ake kang pupusanan. Uling misabi ko, pinay. Di na lang kabaldugan, and when everything's there, maging mayan, uling gaguide na ka, at susopa na ka. At chula, pero this time mayan la. Uling ating kang kayantabe, kareti. With Him, we can face any challenge. Uling ako po, He is on our side and He gives us that strength. Di na nakatang direksyon, redirection, kimbieta mo. Ne po? Anya, inig milyare, isabihan na po kaya katamo ni Second Vatican Council, niya may katawan niyang tao, yung ginutang Yeso Kristo. Niya may kisawot siya kay katamo, kingwa na nga ganang karanasan tamo, maliban mo king metong. And that is to commit sin. All the rest. Anya kami kako nung lumapit kaya. Kasi tang haranasan mo, aranasan na naman. At yaakabiyo sana, king sahop na ning ibana. Anya makanyan mo naman ning panagkat na kay katamo. Nung penandaman mong kewalan, yamang kewalan niya. Karakal na kewal, munang dili tatang natan early age, mediation, no se. Di ba? Rejection, ay no, karakal mag-reject. Kaya, diba? Criticisms, my goodness. Marites, ay guno ko, marakal mo naman yan. Diba? So, naman itang karanasan mong mabayat, denasa na. Alayang denasa na mabayat. Anya, lumapit ka kaya, balo na kang pakibatan, nilingakwa na kang ahintindihan. At gawa ng mayan para kaya kaining mabayat. Huling niya mismo, balo na yung sekreto ng makanano. At huy, ting pakit na keka. At nakabud sabihan, abaya na ka, ni nga pong ginukaniti. Ayan na po kasanting panagkat na it's a positive thing. Makipagkaluguran niya nga pong gino, agkatana katamo para magpainawa tamo kaya beda. At the same time, we submit ourselves to Him. For my yoke is easy and my burden light. Sana po tayo dideny or reject nga pong gino. Yung panagkat na ngayon kay katamo. Lalo na po ngayon yung panahon na ng Adbyento, dakal tamo concerns, kimbiye. Sana i-offer tayo kay nga pong ginoy ni. Kabang magnilay tamo, migugunam tamo, kining panahon na ng Adbyento. What a nice way to do it with the Lord. Amen.